Komandu PNTL koloka ona nia membru polísia 100 resin, hodi asegura kuarentena sira iha Dili laran, maibé membru polísia balun tenke hamriik de'it iha kuarentena sira, tanba la iha tenda ruma atu fasilita polísia sira atu hala'o sira-nia servisu ho di'ak. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Armando Monteiro hateten, maske ho difikuldade maibé la sai barreira hodi impede servisu polísia sira-nian. Ida-ne'e mak be situasaun la'ós de'it iha seguransa mak enfrenta, maibé ita sidadaun timoroan, tanba ne'e mak be loron ohin, ha'u-nia segundu komandante mós be haruka ona ita-nia administrasaun ba ona ekipa saúde PNTL, hodi nune'e apoiu ne'ebé mak iha, hodi nune'e ita bele utiliza hala'o ita-nia knaar ida. Be ne'e ha'u hanoin be média bele tun diretamente be haree, ida-ne'e mak situasaun ita-nia seguransa enfrenta, maibé la'ós sai hanesan barreira ho be impedimentu hodi sira hala'o sira-nia knaar. Sira kumpre sira-nia devér no implementa ita-nia regras, tantu mós ita-nia dekretu, ita-nia lei, tuir knaar ne'ebé mak be lei fó ba sira. Entretantu, Prezidente Repúblika dekreta ona estadu emerjénsia loron 28 fulan Marsu, hodi limita movimentu komunidade iha fatin públiku sira no sirkulasaun transporte públiku, atu nune'e bele prevene COVID-19. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.